Allahu Akbar. Alhamdulillah. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazarat ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti 474 nombor par loire cumar óilam. Ze cizor intezar gorór onora, ciz yián onoralla buli beci duk mehnot gorí rainni báiyaindoti. Ar onora fottí zone dua goriba jinisgán saiyóre. Yátti mane ki zedún lorai óiye, fottí lorair proof incállah, fottí ciz ar fottí gán onorare dahá zaibo. Lekin kuccu ciz guideline or helaf óibo. Añí blind goríyore daháiyum. Kuccu ciz onora direct sai fariba, Mog bagi kengori duñredde. Duñredde kengori nicana goredde. 30 zon foijjonto Shah Bazar ziyán asé, yíanor mare 30 zon foijjonto fi nahari jahannamot mare foóñsi giyói, kengori maijjé de, hon rohomor maijjé de. Ar sáti ainde macállah, apnar sáti ókkol lussani no fan, zokom no fan, cóhid no fan. Mane ki, ek lenot mare dui len, dui lenot dóri estemal goijjé. Ekzonor zagat mare duizon estemal goijjé. Macállah, báiyain ókkol beci jozbar sáte fight goijjé, fight igin. Siba 19 tarikor lorai. Te onorare añí video, furasta video onora sai fariba. Tokriban onora furasta video saito mone hoódde óile onorare añí link diyum ere, WhatsApp or channel or link. Hínti zai onora pure sai fariba, video ibá mare blind óibo, lekin ere video ziba daháiyum ibá mare blind óibo. Toi macállah, Allah taala hub kamiyabi gorok báiyaindore, hár boktot mare ducmonor mukabela mare jit ata gorok. Mor báiyain ól, báiyainde hon rohomor kurbani mujaheda ókkol goredde, hon rohomor kafer kuffar mucrekin ókkolore maredde. Mor báiyain ól, aziya buri no beci deri loitik marer, onora hoi faro. Toi alhamdulillah, kafer ottí 20 zon foijjonto gáyel óiye, sensar gáyel óiye de igin, hér uddúa, mane ki 10-15 zon foijjonto uddúa basi no faribo de híndala halotot. 30 zonore on the spot jahannamot mare foóñsai diye, ar mane ki 20 zon foijjonto gáyelor halotot kutta sensa fan sensar, ar añárar báiyaindor bútore uggúa bái cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah pake zindigir gunare maf ata gorok, báiyor cóhidore kobul gorí, Arkanor zobinore Allah pake fata ata gorok, amin. Arsa Al Yakinore Allah pake hub kuwat ata gorok, amin ya rabbal alamin. Toi alhamdulillah, beci kucir hóbor, fottí zone Allah pakor cúkur goriba, comment ot mare alhamdulillah likiba, mor báiyain ól. No zano de óile zane de tará ta lika loiba. Toi alhamdulillah, Allah pakor cúkur, tamam ciz fare diba Allah. Toi Allah taala báiyaindore modot goredde mare añára beci proud feel gorí, Allah pakor kuthi kuthi ocimana cúkur gorí, alhamdulillah. Te mor báiyain ól, ziba niki Shah Bazaror mare maramari óiye, yar agoti aró kuccu base ókkolor mare, Mogor base ókkolor mare zaiyóre attack goijjé de, direct bútore goli attack goijjé de, híndala video ókkol, macállah, ankari faibo, onorare foóñsaiyum. Toi Butidongot mariyó ziba mamala óiye, ibáyo video goijjé, macállah, video ibáyo ankari onorar muúntu aniyóre diyó. Toi beci báiyainde sowal goredde, Arsa ki gorer, mor báiyain ól, video ibá saiyóre zodi yó tuáñra buzi no faro de óile, lekin añí yián hoiyum de ki Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor boktot mare mujeza dekánor fore yó jadugor buri ódde óile, iman no anine de óile, itattú boro fara no se fonno, ohonor zobana mare na nobi na sahaba, en thaimot mare indala proof dahai bazi yó biccác no gorer de óile sóiyi jomat honno de yián, itattú boro fara koilla asé honno. Allah buzibilla toufik dok. Ar ó báiyaindore añí ekkán pegam diyum, ze báiyain duwá thiañ modot goró, duwá thiañ tite tinnúa thiañ modot goribilla Allar waste kucíc goró. Tuñí oinno zagat mare uggúa thiañ diba, 10 guna tuáñre sowab dibo. Lekin mujahidin ókkolor hókkor bare tuñí uggúa thiañ diba, 70 hissa sowab faiba, 70 hissa sirif Ramzanolla specially Allah pake rakí de. Allah pakor kudurotor nozorot mare beci high levelor amol yián óilde ki, mane ki jihad, mor báiyain ól. Yián beci uñca amol Allah pakottí. Allah pake kun karabare beci fosón gore, harallai, ducmon ókkolallai. Te onora hoi faro, Alhamdulillah, Allah taala sirif ei ummot iginore sirif jihadot mare, warot mare, attackot mare, agar ducmon zodi hóti giyé goi, ducmonor malore ki gorí diye? Male ganimot gorí diye, jonge Badarot mare. Agor nobi ókkolor koum ókkolore halal gorí no de, mor báin ól. Yián ekkán boro ganimot, Allah pakor niyamot Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ummotollai. Toi ítallai mor báin ól, ze báin de duwá thiañ do, tinnúa thiañ do, ekkán bará dibilla kucíc goríba. Ehón alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army mare manúic ókkol zat asé, alhamdulillah, tará, alhamdulillah, tará buzí zaigói, beci beci manúic buzí giyé, alhamdulillah, beci beci manúic on the way mare, ar mane ki hamot mare, alhamdulillah. Ítallai aró zedún báin de zan di faror, onora yó time zaya no goijjó, ahérator toiyari gorí, yián ahérator toiyari. Noóile cóhid, noóile gazi. Añára onora barottí ki gorí? Zuban loi, fucá loi, ziyán loi fari, fucá diyé dóile fucá loi modot gorí, zuban loi fari dóile zuban loi modot gorí. Kiyólla? Añáralla uiththé de mor báin ól, añárar maa boin ókkolore bolatkari goijjé de, zulum goijjé de, kotol goijjé de, kuffar igine, inore sobok cíkaibilla uiththé de. Yián añára fottí zonottú yad táham foribó. Te añára zodi ei halotot zodi añára zodi hórca no gorí, mor báin ól, añárattú boro fára koilla, fára nosib asé hon no? Mor báin ól, ítallai din basaibillai Rohingyar maa boin ókkolor uore ottacár goijjé de bodola ín loibillai báiyain de aziya zanore zan no sai, kuwaicore kurbani di, hár ekkán ciz kurbani di, sirif jongolor bútore ducmonor bodola keéngorí loibo, ducmonore keéngorí kotol goríbo, keéngorí ore maribo, sirif yián tará. Allah taala tarare kúb kamiyabi ata gorok, amin. Butidongor ibát yó zobordos maramari soille mor báin ól, ibát mare Mog dái no farer, dái no farer. Indala suke suke onora video deki taajub goríba mor báin ól, keéngorí mare de yián. Bolla gorí hoide keñc ói zagói mor báin ól. Kuffar ókkolore marile beci kúci lage. Artikale ine de añárar maa boin ókkolor zina zindigi, nojuwan ókkolor, bura ókkolor, añárar youth ókkolor zindigi taba goijjé de ine. Itarare hoó de bagor fuain, itarare hoó de freedom fighter, itarare hoó de mujahidin, inore hoó de hókollai loroiya. Mor báin ól, iya faisala onora añárar hátot mare, fucá diba ne zan diba. Faisala tuáñr hátot, añár hátot mare. Allah taala buzibilla toufik dok. Fura continue yián mare onorare update ókkol di zaiyum inshallah. In fura ground or bútorottí hákikot loiyóre onorar hañsé foóñsamor, onora fottí zone video uwá sai baze. Ar share goró, keéngorí maijjé de, ar furasta video saiba de, link tolottí description ot mari diyum, híbat mare onora dhúkiba, íbat onorattú sinta gorá no foribó, sirif YouTube ot mare zendilla niki subscribe gorí rakó, héndilla héçe follow gorí rakíba de. Añí video tulí de in, onora notification ore ki goríba, notification ore on gorí rakíba. Añí video tulíle mator onor hañsé awaz aibó. YouTube or video zendilla awaz aiyé, zin kotala kotoli tulí no fare, añí ere, in ere tulí diyum. Onora héçe táileyó onorattú perecani on no foribó, awaz no aibó onorar mobile ot. Ar onora mane ki hínti sai fariba hár ekkán jinis. Ar iba channel ot nani, group ot mare házaror uore óile ar banai no fare, manúic barai no fare, te muckil ói zagói. Te ítalla mor báin ól aró beca beci mane ki hóbor ókkol asé. Mashallah, ehón beci kúcir hóbor yián, good news, añárar báiyain de keéngorí ore mare de kuffar ókkolore, onorare añí video di dhakoti, onora video só ar dua goríba, hósusan báiyain buzí no fare de báiyain yó buzibilla kucíc goríba, fucá hóri no dór de báiyain, onora fucá hóri dibilla kucíc goríba, onora saccai gán zanibilla kucíc goríba. Yián onorare dawot, ar kuccu no mor báiyain ól, Allah taala buzibilla toufik dok. Tarfore añára video sai, onorar beca beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. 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 Uth, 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 uth. Uth, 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 bagan re. Uth, gas, gas, uth. Allahu Akbar! Kitab thora. Position lo tora. Ekka position lo. Ei to, de, abar gor.